Neka puca, neka gori, neka maske padnu. Rođen sam za oluju, nikad nisam bežao. Ako haos dolazi, neka dođe odmah. Istina mi je u mislima, ruke mirne, glava hladna. Yeah. Promene, pre nego što se pojave, kada glasine gore ulicom, dovoljan je jedan znak. Prodaju ti bajke s osmehom punim laži, ali čim zid krene da puca, maska više ne važi. Hteli bi da ćutim, da gledam kroz pola oka, da klimam glavom poslušno dok svet se raspada. Pritiskali ranu, okretali nož svaki dan, želeli iz mene istinu, silom da je dobiju. Hteli su da živim u sumnji i patnji, ali ovo srce ne zna da kleči i ćuti. Pustili me da krvarim, samo da im priznam glasno, jer kontrola okruženja i dan danas traje. Sad istina se vraća i trebaju reći glasno. Od početka sve su oni, sad svima je jasno. Govore ćuti, ne talasaj, gledaj svoja posla, spusti glavu. Ćošak ti je najsigurnije mesto, neka mraka proguta istinu, neka laž ostane kralj. Ali vrata već pucaju, vetar nosi ceo kraj. Haos kuca na vrata, ja ne pravim korak nazad. Straž šeta hodnicima, stare laži gube vazduh. Nisam pravljen da se savijem kad pritisak naraste, nego da ustanem baš onda kad svi drugi padnu. Guraju mi te kao da njima nešto dugujem, cepam svaku laž, istinu ne prodajem za mir. Znam šta bi hteli da mi zamagle pogled, zato pričaj pravo, samo istina, ništa više. Čujete li ja? Plan je vrlo jednostavan, čujete li ja? Samo reći istinu, čujete li ja? Sve što istina, ruke ne, čujete li ja? Zbog istine od koje beže. Kad zadladi vazduh, moje reči pale vatru, svaki stih udara pravo, svaki ostavlja trag. Ne treba mi maska, ne treba mi njihov pečat, kažem ono što vidim, neka rana sama priča. Savetuju osmeh dok zaključavaju usta, savituju tišinu dok izvrću zakon. Kažu da laž klizi glatko kao svila, ali svaka nit pukne kad je povučeš dovoljno. Svaki iskren dah sam skupo platio, sad se isti dan vraća da im diše za vratom. Teškim korakom haos prilazi sa sećanjima, šarke već pucaju i svedoci se ređaju. Osjećam kako grad menja ritam iz korena kao toranj što se ruši dok mu sunce sija. Zato oštrim činjenice da odjeknu glasnije, pišem imena, neka svako nosi svoje breme. Ako put ode u mrak, ja ne skrećem ni korak, istina mi stoji na jeziku teška kao kamen. Neću da učim njihove lažne izjave, neću da nosim njihov strah kao svoju uniformu. Držali su me u bolu da kažem šta njima treba, sad se istina vratila i zna gde udara. Ako hoće moj glas, neka prvo zasluže čoveka, ja čuvam svoju kičmu i ono što jesam. Čujete li haos? Plan je vrlo jednostavan, čujete li haos? Samo reći istina, čujete li haos? Sve što istina pokane, čujete li haos? Zbog istine od koje beže. Sa mrtve tvori neka maske padnu. Rođen sam za oluju, nikad nisam vražan. Ako haos dolazi, neka dođe odak. Istini mi je u mislima, ruke mirne, glava hladna. Change before the sky can say it. Rumors on the corner like a spark that made it. They sell a clean story with a crooked grin, but I read through the paint when the cracks come in. They want my tongue tied, want my eyes half shut, want me nodding yes while the whole world cuts. They pressed on a sore spot, kept twisting the knife, tried to drag truth out of me like it costed my life. Want me dressed in doubt with a polished lie, but I got a pulse in my chest that won't comply. They left me hurting just to hear me say it plain. Now the truth is out the door and it's coming back their way. They keep saying play
safe. Keep your voice small, keep your face on mute, keep your back to the wall. Keep the truth in the dark, let the fake one win. But the door's about to break and the wind comes in. Chaos at the gate and I don't back down. Fear in the hallway and the old lie sagging. I'm not built to fold when the pressure gets loud. I was made for the moment when they lost the crowd. They slide me a script like I owe them a nod. I tear out their lies, I don't trade truth for nice. I know what they want, my mind full of smoke. So how about we speak plainly and speak only truth? Did you hear the chaos? The plan was very simple. Can you hear the chaos? The plan to speak the truth. Can you hear the chaos? So what truth brings forth Can you hear the chaos? from the truth you ignore. If the room gets cold, I bring heat and words. Every line cuts clean, every line gets heard. I don't need a mask, I don't need their seal. I say what I see, let the wound reveal. They recommend a smile with a lock on the jaw. Recommend a hush while they bend the law. Recommend a lie that can pass like silk, but silk still tears when you pull that stitch. They made me bleed for every honest breath. Now that breath is back with a hand on their neck. Chaos coming close with a heavy step. Doors on the hinges and the weak can't sweat. I can feel the shift in the bones of the town, like a tower in the rain going down, going down. So I sharpen the fact, let it ring in the air. Put the names on the page, put the shame out there. If the road goes black, I'll still walk it straight. Truth in my mouth like a loaded weight. I won't be coached into a fake confession. Won't be dressed in their fear like it's my profession. They kept me in pain just to hear me say it plain. Now the truth came back swinging and it